Au sega ni via lako vakabalavu ena noda lesoni, noda lesoni e wiliki vei keda na mataka nikua vakadua na icoco. E tevuki meda vulica na tamata vaKarisito. Ni o keda e dodonu meda tamata bula vakaivarau. The theme of our sermon this morning, discipline in Christian life. Na bula vakaivakarau vaKarisito. Ya na ulutaga ni noda ivunau ena siga nikua. Au talanoa mada, e? Au kila e tiko na iliuliu ni veivakalotutaki. Au sa veivuke tu vei ira na gauna rau sa qai tiko voli kina mai Davuilevu, sa noqu italatala qase o se bera, sa ra mai vakacegu. Na noqu italanoa, e talanoa sara ga mai na koro, talanoa dina. Tara ni dai ni kemunu. Dua na tukaqu a tiko voli ga, dau cala lotu masumasu. Ia. Raica tiko na ivakatawa ni vaka e se bera kina na vakaitalatala ni tu tabacakacaka, se vakaivakatawa tu ga. Vaka e vakaveitalia tu ga noqu grandfather. E lotu tu. Ia nona cakacaka tu ga e kune tu na vanua e sega ni dodonu me kune kina, cakava na ka e sega ni dodonu me cakava. A mani tara na nona bula na ivakatawa tu na qase, lako mada mai daru veivosaki e vale ni cakacaka. Gole i vale ni cakacaka na qase qo, sa qai tukuna, au sa kerea mo sa na cegu toka mada na nomu cakacaka vakalotu masumasu. E vakaevei qase? Raica ni sega ni veidonumaki na nomu itovo kei na nomu itutu vakalotu. Solia mada ga vei iko dua na gauna mo vakasamataki iko tale. Oi, sa vinaka qase. Mani cegu tu noqu grandfather. Sa dede vakalailai, sa dau guta o koya na cakacaka vakakoro, tiko na lotu masumasu, sa raica o qase na ivakatawa vaka sa improve mai o noqu grandfather. Sa qai tukuna vaqo o koya vei koya, qase, daru veivosaki tale mada. Sa donu qase. Rau sa veikacivi sara e vale ni cakacaka, rau sa lai veitalanoa, au sa raica ni sa dua na veisau levu sa tiko vei iko. Io. Sa raica ni sa tikora na lotu, sa cabeta na lotu masumasu na mataka, na lotu na tini, na lotu na yakavi. Tiko na cakacaka vakakoro. Sa sega ni raici iko tale ga mo muria vakalevu na ilawalawa dau muri ira tu i liu. Vinaka vakalevu qase. Ia au sa na solia lesu tale vei iko mo cakacaka vakalotu masumasu. A taura tale o noqu grandfather na itutu vakalotu masumasu. Vakalekalekataka na italanoa qo, sa donumaka sara dua na lotu vula vou. Ia mai na koro ni sa dau caka na lotu vula vou, e rawa ni 3 na aua, 4 na aua na tamata lako ga lai vakavinavinaka. A curumi tale ga noqu grandfather me lai vakavinavinaka ni sa taura tale na nona itutu ni lotu masumasu. A qai vaqo na nona vosa. Ni tiko na ivavakoso, au sa qai raica ni dua na cakacaka dredre na veivala vata kei Setani. Eda sa bau a kole vakavinaka, qai da rawa ni rawa meda mai tu tale vaqo. Vakavinavinaka vua na ivakatawa ni sa solia vei au na noqu itutu, meu sa taura tale na noqu itutu vakalotu. Qai vaqo na itinitini ni nona vosa au kaya me noda ena mataka nikua. Ia, na noqu sa lako mai qo. Keimami sa kila sara sa dua na veivakauqeti levu. Noqu sa lesu mai qo, au vakila ni vakavaka ena baci rawati au tale o Setani. Au leqataka tiko de koya na concept ni noda lotu, na lotu Wesele nikua. We are already avail ourselves na cakacaka ni tevoro. We are here, church, we belong to this church. Da nanuma tiko meda lewe ni lotu qo, da vakaitutu vakalotu, but we already gave up. Mai na word go, sa soro rawa tu na noda bula. Kaya na noqu grandfather, ia baci vaka au vakila me baci rawati au tale o Setani. Kauta mai vei au na vosa a cavuta o John Wesley, na ilakolako levu a kauta. Vaqo o John Wesley, and I quote, John Wesley said, "I'm not afraid of the people that are called Methodists should ever cease to exist either in Europe or America, but I am afraid lest they should only exist as a dead sect, having the form of religion, no power." Kaya o John Wesley, au rerevaka tiko de lakolako. Au sega ni leqataka de yaco e Europe se de yaco e Amerika, au sega ni leqataka. Na ka au rerevaka qo. Au rerevaka de da yaco yani kea, yaco tu yani dua na ilawalawa mate. Rogorogo ga ni lotu, mate tu vakayalo. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya tu vaqo o koya, undoubtedly, this will be the case unless if we hold fast to the doctrine, the spirit, discipline in which we were set up in the earlier days. Au vakavinavinakataka tu, au dau muria tu na veika era dau nodra vision, nodra mission na qase levu. When they come to a leadership role, era mai vakavakacegu yani, au dau muria tu, ship shape, sa ra mai cegu yani. Cabe mai the three E's, educations, evangelisms, and economic sustainability. Nikua eda sa donumaka tiko e dua na gauna that we need to restore the true image of Jesus Christ in the Methodist Church in Fiji. Totoka na tatadra. Na ka au rerevaka tiko de lakolako sega ni lutu tiko yani vakavinaka vei keda na lewe ni lotu. Na tatadra bibi qo ena mataka nikua. So, e vica na discipline au via vosa kina na mataka nikua, kau nuitaka ni na vukei keda vata kina na Kalou. Kemuni balavu, ni vosoti au ga vakalailai. Otioti ga noqu vunau qo, au sa lesu tale i Niusiladi. Ia ni sa soli rawa vei au qo, au na monoka sara me yacova ni oti na ka au via kaya. Matai ni ka au via vosa kina vei keda, matai ni ka na rarama ni lesoni vosa tiko kina oqo o Paula vei Timoci, me vola me baleta na itovo ni tamata, na ivakarau ni tamata lotu. Kaya o koya ena tikina e 12. Kaya vaqo, ni vosoti au, kaya vaqo o koya ena noda lesoni mataka nikua, ena tikina e 4: Sa sega na tamata sa dau ia na ivalu me vakaivakaogai koya tale ena cakacaka ni bula oqo, me vaka kina vua sa digitaka me sotia. You have to make up your mind. Kua ni lomalomarua ni o lako mai vei Jisu. This is not optional. This is intentional. Na lotu vata kei na Kalou, na lako vata kei Jisu, e sega ni ka ni nomu muri lomamu, se ka ni draki ga, e vinaka se ca. If I'm in the mood or not in the mood. Matai ni ka au via, matai ni discipline au via vosa mataka kina mataka nikua, e vakatokai toka vaqo: discipline of purity. Hello? Discipline of purity. Centenary Church and members of believers in our lovely church, I would like to remind us that this is a very, very serious matter and word that we need to encounter. Dua tiko na leqaleqa levu ni tamata vakayalo, na malumalumu e loma ka sega ni laurai e sau. Emeni? Io, au via tukuna vakadodonu. E vei cei vakalolomataki na noda bula na tamata lotu? Rawa ni buki tu na necktie, coba tu na noqu kola, rawa ni totoka tu na draki ni mai lotu na Siga Tabu. But na matamu, na katubaleka ni nomu vakaleqai, ko lako tu vaka e dua na tamata bula, rusa tu na bula e loma. Why? Ka kece e vagenegene tu na ivalavala ca ena noda bula. Vakatokai tiko na kena vosa vakaperitania, sensuality. Sensuality is the biggest obstacle to godliness among Christian leaders and Christian believers today. Sega i Viti wale ga, sega wale ga Centenary, vuravura raraba. Ena dredre. Raica na bula nei Tevita. The fall of the King David should not only instruct us, but it's supposed to scare us from it. E dodonu me kau tani mai tuba na sensualization, sensuality ni noda bula na tamata. Na gagadre ca, na dodomo ca, na ka vuni e tu e loma ni noda bula na tamata lotu. Rogoca qo, we will never reach the restorations of the image of Christ in our life unless our life has been declared totally to the Lord Jesus Christ. Raica na vosa i Paula vei ira mai Cesalonaika, na kena wase 4, tikina e 3 ki na 8. Kaya vaqo o koya, ni sa loma ni Kalou oqo mo dou yalosavasava. Mo dou kakua ni dau yalewa. Mo dou dui kila yadua na, mo dou maroroya na yagomudou me vakasavasavataki ka me dokai. Nikua, wow, au lako mada ga mai Suva oqo, mosi na mataqu. Some Christian believers, sorry to say, marama turaga sa dro ga. Sa rauta me kaya o tua mai na koro, e vakavaka au vakila ni na baci rawati au tale o Setani. We come to church every Sunday. We went out there on the corridors and the midweek. We live differently, totally differently from what the Bible says. Vakauqeta noda bula na mataka nikua. Ka tiko vaqo na vosa ni Paula vei Timoci, Timoci, tukuna vei ira me ra vakasavasavataka na yagodra ka me dokai, me dokai, me dokai na yagodra. Koya na yagoda sara ga sa buturara tu ni kena vaqitori tu na ivalavala ca. Matalotu. I'm speaking to you Christians, people who claim to be Christians. Ke au rui doka na irairai ni bula ni tamata mataka nikua, I will be questioned. Tukuni vei au mo vunau na siga nanoa, dua tani sara tu ga na vanua, tukuni vei au mo lai vunau ina BMS. Na bogi ga kila toka Radini, au yadra toka mai na bogi, noqu vakarautaka tu, noqu vakarorogo tu ga na domo ni Yalo Tabu meu vosa vei keda ena mataka sa daidai. Jope na kena wase 31, tikina e 1, kaya o koya, au sa ia oti na veiyalayalati kei na mataqu, meu qai nanuma vakacava e dua na gone yalewa. Haleluya. Ni na turaga. Ni ko a kailavaka tiko ratou na matanitu, pornography top sara tu ga o Viti. Cyber usage, na ka kece na vakayagataka na Wi-Fi o Viti, e tu sara tu ga e cake. I'm asking you Christians, are you also included in the list? Isa, ni yalo vinaka ni ciqomi au. Au vinakata na savasava, discipline of purity. Nona vinakata na Kalou me savasava na nona lotu. Kalou e vinakata o koya me savasava na nona lotu. Vei keda kece, kevaka sa sega ni tubu rawa, sega ni toso rawa, kevaka ko sa fiu mai a qarava Kalou, talega na nomu bula. De dua, you disqualifying the presence of the Holy Spirit and God himself in your life. Baleta na cava? Sa rui levu a meca polopolo o vakavodoka tu vei iko. Sereka. Talatala tale mada, mataka nikua. Rokovi toka e tiko na Kalou, mataka nikua. Au nanuma na Vosa Vakaibalebale. Kaya na Vosa Vakaibalebale na kena wase 6, 25, tikina 27, tikina 29. Kakua ni domona na matamu na nona mata vinaka. Me mokota kina e dua na gone tagane ena buka waqa ki na lomaserena, se na kama beka na nona sulu. Sa vaka kina ko koya sa mocera na watina na kai nona, ena sega ni sara ni donu ke dua e tarai koya. O koya mada ga. Even those who abstain from that, ni ra volekati koya e duka. Qai vakasama mada veimaliwai vakamatalotu. Qai duidui tu na vakatagedegede ni noda maroroya na savasava ni Kalou. There is no purity in the church. Holy Spirit disqualify, walk out na Holy Spirit ni sa sega na nona Yalo Tabu ena loma ni noda isoqosoqo lotu. Au vakamamasu vei keda, turaga kei na marama, ena mataka edaidai, au sa nuitaka ni na vukei keda vata na Kalou ena vakasama bibi oqo. Noda raica na savasava ni Kalou, discipline of purity is a must. Is a must. Keda da sa cavuti ki na cakacaka vakalotu, na cakacaka vakaitalatala, cakacaka vakaivakatawa, cakacaka vakatuirara levu, vakatawa ni wasewase, vakatawa ni veimatasiga, tuirara ni veiwasewase lalai, marama, turaga, Sunday school. Au kerei keda meda maroroya na savasava ni Kalou. If you want the light of God, the guiding light of heaven, then we need to stand. Na nona rarama na Kalou, na nona vosa. Ena mataka nikua. Karua ni vola i Timoci, kena wase 2, tikina 22, na dau lesoni tiko mataka nikua. Dro tani mai na gagadre ca vakacauravou. I'm speaking to youths now. Dro tani mai na gagadre ca vakacauravou. Ia mo muria na yalododonu, na vakabauta, na veivinakati kei ira era sa masuta na Turaga. Associate yourself with the believers. Ko ni vakakaya tiko vaqo, ni ko sa tamata vakabauta, then I see you on the Facebook, you mingle with the kava barrel and those people in there. Are they the, e ka via tuyaki na noda bula. Vakatulewa vakadodonu mataka nikua. Keda via vakatikora ena centenary, na lotu Wesele, na savasava ni Kalou, you must make a stand. Ena sega ni rawa ni o kaya vaqo me savasava na lotu, that the Methodist Church is the only church that we should worship. Au via kaya tiko vei keda mataka nikua, iko mo maroroya. The difference is this. You become the engine of change. Baleta ko maroroya na savasava ni Kalou. Karua ni ka au via vosa kina mataka nikua na discipline of a relationship. To be all God wants you to be is the most important stand ena lotu. Ni o raica na veiwekani, au dau kaya vaqo, it's not because you belong or you are a member of Centenary Church that you become a kingdom of God or a son of the, or a child of the kingdom of God from the, if you are a child of the Father in the kingdom of God. Au via kaya tiko mataka nikua, when you belong to this church, the most important thing is to have a relationship with Christ. Sa lako mai ki lotu, kua ni yaco ga mai na Centenary. E yaco sara vua na itaukei ni lotu. E yaco sara, koya ko da vunau kina na itutu qo, au sa vakavinavinaka, au qai vakamacala oti sara tu ga na noqu vale ni lotu mai New Life, mai Okaladi. That's why the Methodist Church e tosoya vakatikitiki na itutu ni vunau qo me mai toka yani on the right. Me qai dusi na yasaqu imawi, mo dusia na kauveilatai. Ya na message ni noda lotu. That's the heart of Christianity. Sega ni dua na keda sa bolo, keda sa bolo toka qo. Au via uqeta tiko na noda bula ena mataka nikua. Try to be all God wants you to be. Put some holy sweat into your relationship with Christ. Sega ni vakabulai iko na nomu lewe ni lotu e Seri, ena lewe ni lotu ena Centenary, ena vakabulai iko na nomu relationship vata kei Jisu. Koya ko na kau tiko i lomalagi. Kila ka tiko vaqo vei keda na iVola Tabu, ke mau vakalekalekataka na italanoa oqo. There are so many things that we are waiting for. Lotu Wesele, au kila ni vuqa na gauna eda dau sega ni vakaukauwataka na kena tukuni se kena vakavuvulitaki, na kena vakavuvulitaki. Ia au via kaya tiko ga vei keda mataka nikua, we are walking along a timeline, a biblical timeline. Ena gauna oqo, na iVola Tabu e kaya tiko vei keda, eda sa volekata tiko oqo na ka e vakatokai na rapture. We are living on the sixth period of time, as in the Bible. Era ka era vakavuvulitaka tiko na dau ni Vola Tabu. Ia, Kevaka koya na seriousness ni noda ilakolako, our journey, that we need to live some discipline in ourselves. Baleta na cava? Lako mai qo na rapture. Na rapture, kaya mai qo, na nona lako mai na Turaga me kauti ira ga na nodra. Are you ready? Sa oti ya, it's not easy. Da tarava mai dua tale na gauna vakaivolatabu, vakatokai tiko na kena term, na tribulations. Kena ibalebale, ena vitu na yabaki me mai vakacavari kina na 70 na wiki, ka yalataki tiko mai iVolatabu me baleti Jisu. Me vakacavari kina, sega ni rawarawa, kaya na iVolatabu, ena rawa na bula mai kea, e sa na vaka ga na bula mai na gauna ni rarawa. Me baleta vei keda na turaga kei na marama, be awake, be alert. Na lako mai ni Jisu, na lako ga mai. Our matters is this. Bula vakasavasava. Ena veisiga ni nomu bula, mo rawata tiko na loma ni Kalou me vaka e kacivi iko kina na Turaga. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda na Efeso na kena wase 25, 25, 31. Kemudou na tagane vakawati, relationship. Dou lomani ira na watimudou. Me vaka sa lomana isoqosoqo lewe ni lotu na Karisito. Sa soli koya na vukuna, me vakasavasavataka ga na darea ni sa vuya na wai kei na vosa. Me vakavakaraitaki kina vei koya na isoqosoqo lewe ni lotu, e serau ka kakua ni tauvi duka, ka sasalu se sasalukiluki, se dua na ka e vaka kina, me savasava ka sega na tikina e ca, ena kilikili kei ira na tagane me ra lomani ira vaka kina na watidra. O yau mai vale. Dua na vosa e lako mai na noqu vakasama na gauna, you don't have to be at home to be a married man. Amen. You don't have to come to church to be a Christian believer. We have been assigned and called, noda statement, noda mission statement, tamata vakabauta vaKarisito. Wherever you go, wherever you live, you live as Christ live. Meda qai cakava rawa kina e dua na duidui. Na gauna oqo sega. Da lako yani saqata kei Suva oqo, tamata taucoko, tamata lotu, tawa lotu, tautauvata ga. Balavu ko Filipi, Lele ko Camare, rau tautauvata ga. Relationship. It is important. Relationship, e kaya tiko vei keda na Iperiu wase 10, na tikina e 25, is not optional. Kaya tiko vaqo na iVolatabu ena Iperiu 10:25, meda kakua ni biuta na vakasoqoni vata. Kua, kua ni biuta. Kua ni biuta na union vakaveiwatini, kua ni biuta na union vakavuvale, kua ni biuta na union vakaisoqosoqo lotu, kua ni biuta na soqoni vata vakamataisiga. Cava ga e kauta mai na vinaka ni Turaga, kua ni vakamalumalumu. Dei. Au sa kaya tiko vei keda mataka nikua, e kaya tiko vei keda na iVolatabu, it's not an option. Me vaka sa ivalavala vei ira na tamata eso, meda veivakamasuti kina, me ia vakalevu, me dou sa raica ni sa toro tiko mai na veisiga ya, meda vakavakarau kina. They will enable us both to develop in what God wants us to be and to most effectively to learn and live God's truth. Bulataka na dina vakalou ena noda bula ena mataka nidai. Katolu ni ka au via vosa kina, a vo ga rua, ni vosoti au. Au sa vuli mai Lodoni ena 81 ena 84. Dua na phrase e volai tu ga vaqo ena lalaga, au bau dau tomika tu. Au qai dau maroroya tu. Guide-taki au tale tu ga me vaka e solia vei au e dua na yalo ni rere ena gauna se gone kina. And the phrase reads, "It is better to be a Christian in the far corner of heaven rather than a rich fool right in the center of hell." Amen. Tukuna tale, if you can't get it, au na tukuna tale, e vinaka cake vei au meu tamata lotu, meu kai lomalagi, meu rawata na bula tawamudu, ia lai noqu tu e dua na tutu lailai sara ni koro mai lomalagi, ka ca ga niu lako qai lai noqu tu na uto donu kei eli. Dua tale na phrase a dau kabe toka e ruku, au sa nanuma tu ga me yacova na gauna oqo, e vaka toka oqo na kena itukutuku: "Crime was not born. It is the fruit of being neglected and refused, rejected and accused." Niu kauta tiko mai vei keda na vosa oqo, devotion se devotees, meda devote-taki keda vua na Karisito, meda cava bula. Qo e dua na ivurevure ni leqa levu ena crime problem, na drugs problem, na cava ga. Au sa rogoca ni sa ra vunau tiko na vakawasoma, au dau marautaka ni ra vunau tiko na iliuliu ni veivolitaki. Na kena vakasucu, na vakabecibeci ni ka lalai dau vakabibitaki me basika na noda bula, madua oqo na lotu vakavuvale. We surrender our family worship simply because of other ogaogas that are running around. Sa da qai tekivu me sa matau mai, sa tekivu lutu, gauna sa lutu kina, a ra fill up mai na vunica na noda bula, a vakayagataka na gone na gauna ya me sa opportunity vinaka ni nodra sa develop-taka tale so na church ena veivanua. Me ra vaqara kina e dua na ka me vakaisosomitaki ki na gauna oqo. The product of failing to keep ourselves consistently in the presence of the Lord, it gives birth to all these problems we encounter today. Devotion. Tami ni noda matavuvale. When we have our relationship, da maroroya na savasava ni Kalou, purity, na maroroya na noda veiwekani, ka bibi meda qai maroroya e dua na gauna vakatatabui me gauna ni vuvale. Na gauna e lako toka kina na vono ni vuvale vakaviti. Lako toka kina na veicula kei na veisele vakaviti. Ena kena vakatavulici tiko na ka e nomu me nodra, na ka e tu mai liu, o nanamaki kina me ra rawata, me ra raica na kena vunilagi kei na kena rarama. You can't achieve that until you bring back this devotion time with your family. Sau levu. Costly for the government to find a solution and pay for that consequences, to repair all these things. The most important solution is we have to take our children back home. Vakabula tale mai na gauna ni lotu vakavuvale. Au vosa ga ni lotu vakavuvale. Dua na gauna oqo au sega ni kila mada, dua beka na iwase levu, maybe 35% only of our families are running our family worship. The rest has been substituted with so many things, especially technology. Na ikava, karua ni otioti. Ka tiko vei keda na iVolatabu ena mataka nikua. Noda integrity vakavuvale vaKarisito. I'm speaking to you Christians. Noda integrity na tamata lotu vaKarisito. If you are strange to this vocab, this simply means this is the quality of being honest, of having strong moral principles and moral uprightness. Vata kei na Kalou. Era kena ibalebale. Na bibi ni vakasama oqo, via kauta mai vei keda na mataka nikua, vaka e koto ena Vosa Vakaibalebale wase 12, tikina 22, ka vaqo, a ka vakasisila vei Jiova na tebe ni gusu lasu. Ia ko ira sa dina ena nodra cakacaka sa rekitaka ko koya. Tamata lotu, me rau sota tiko na tata me la vata kei na cakacaka e caka tiko ena veisiga ena noda bula. Rau ya me rau lako vata. Baleta ke o Jemesa na mate ena vakabauta kevaka e sega na cakacaka. Me rau kabaletaki vata rau oqo da cavuikalawa ena noda bula ni vakabauti Jisu ena kena maroroi. That's integrity. Me io na io ka sega na lasu. We can hardly overstate the importance of integrity to a generations of Christian leaders and Christian believers, so much like the word of ethical conduct. Integrity is ka bibi qo na character ni bula ni tamata. Tamata lotu me sa duatani ga. Hallelujah. Tamata lotu e dodonu me duatani. Sega ni tou tekivutaka mada na draivi qo. We are not readers of the word. We are not a trumpet of the word, but we are doers of the word. Da lako voli me da cakava ga na vosa ni Kalou. Kaya na nona vosa, kevaka dou kaya dou sa lomani au, talairawarawa na noqu ivunau. Sega ni kaya o koya, kevaka dou kaya dou sa lomani au, dou lai vakamacalataki au tale na Sainikuorea. Sega, cakava na ka au sa talai kemudou kina. We must let God's word dictate our conduct. Ke o tamata vakabulai ena mataka nikua, dabe tiko ena valenilotu, sa siga dina, rogoca oqo. God's word should indicate, God's word should determine your conduct. Nomu character ni bula vaKarisito me cakava na Kalou. Kena ikarua oqo, our speech and our action must be intentionally truth. Dodonu me ka dina ena mataka saka nikua. Efeso na kena wase 4, tikina 15, e kaya vei keda na iVolatabu: Ia me da ia na ka dina ena yalololoma, me tubu cake kina vei koya na ka kece ga, vei koya na uluna na Karisito. Me vei koya na uluna na Karisito, backed by the courage to keep our word and stand up for our conviction. Duri vakaukauwa na vakasama oqo me vukei keda kina na Kalou. Au via mai vakacavara na noda lesoni ena mataka nikua. Ena ka e baleta, e levu tu na discipline era kila na italatala me da vosa kina. E vica au via mai biuta koto eke ena mataka edaidai me vukei keda ena noda taubale ka lako vata kei na Kalou. Ena cakacaka kei na gagadre titobu ni noda tovolea me da vakalesuya tiko mai na image kei Jisu me mai da daramaka. Me da qai lako voli ena kedra maliwa na tamata, eda sa Jisu voli ena kedra maliwa. No, maybe because of the same everything eda rawa ni tokara, but eda sa bulataka vata na ka e tukuna vei keda na Kalou ena mataka nikua. Au kaya tiko vei keda ena mataka nikua, tamata vakabauta, e dodonu me dictate-taka tiko na nomu conduct, na nomu performance, nomu character, na vosa ni Kalou. Au sa via tinia vei keda na mataka nikua. Kaya vei keda na iVolatabu that you also need to discipline your tongue. Simple, eh? Ia sa dua na ka sa veivakacacani vakalevu tiko ena kena ga e meda. Kena iVola Tabu e wilika ena ivola i Jemesa. Lako lai vakawilika vakavinaka, o qai raica kina na dredre eda bulataka. Au vakasamataka tiko dua na gauna se tara tu dua noqu matasiga, au qai kidacala e dua na tamata, dua na vuvale vou, au sega ni lako mai matasiga. Sa vakataroga tiko, sa oti rau macawa, au sega ni mani taro ni rau sa ka vou. Au nanuma de so tale na osooso rau tiko kina. Vaka ga qo vei au, au sa siga dua na loma ni macawa keitou sota, vaka qo ko vei au na watina. Na bula vei watina, vosa vei au na marama na watina yalewa. Vaka qo ko ya, qase. Isa, au sa sega ga ni gole yani. Na siga rua ga ka tarava oti na nodatou soqoni. Na ka kece ga au a vakatusa tiko na nodatou matasiga sa rogo tu i tuba. Yali na veimaroroi. Yali na security ni noda bula vakayalo. Sa sega ni veitaqomaki. Baleta na cava? We can't control that small piece of body. E memu. A lako vale ga, taga, o mai kea sa tu kina, o mai kea sa tu kina, o mai kea sa tu kina. Maroroya na memu. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu na Jemesa wase 1 tikina 26. Kevaka e dua vei kemudou sa nanuma sa lotu, ka sega ni tarova na yamena mai na lasu, sa dau veivakaisini ko koya. Vakaisini na yalona, sa ka wale ga na nona lotu na tamata oqo. So na ka lalai ga, tou tukuna na wekaqu mai na sauca. So ga na era lalai. Vakananuma tiko ga ki na noda lotu, mataka nikua. Na kena tovolei me vakatikori na irairai kei Karisito ena noda lotu. Matai, meda biuta mai na tamata bula vaKarisito, na tamata bula vakaivakarau. Matai, maroroya na loma ni Kalou na noda bula. Kaya tiko vei keda na vosa ni Vola Tabu na mataka nikua. Kevaka iko kila ni ko sa sotia, na tikina e 4, e dusia tiko vei keda na iVola Tabu, sa sega na tamata sa dau ia na ivalu, oti a qai gole tani tale ki na veicakacaka eso. You can't serve God and money. Ena vakasama ni lomalomarua, na kena kavida kina na yalomu, ko sega ni yalodina vua na Turaga. Mataka nikua, lima na disciplines au biuta tiko vei keda mataka edaidai. Maroroya na savasava ni Kalou. Qarauna na nomu veiwekani kei Jisu, qarauna tale ga na veiwekani kei na kemu isa. Qarauna na veiwekani vata kei iratou na gone. Kena ikatolu, qarauna tiko na mataka nikua na nomu integrity, na nomu dina. O yau oqo, I can boldly stand up and say, I declare that this is me, a Christian, a believer. Au vakabauta na vosa ni Kalou. Qai saravi na nomu ivalavala, rau sota vakavinaka kei na nomu vakabauta. Qarauna na yamemu. Maroroya na nomu lotu, de na qai tayaga na nomu lotu. Nomu cakacaka ga na loma ni vavakoso lotu, na mai tomi talanoa, qai kauta wavoki, veivakacacani, veivakarusai, kaya na iVola Tabu, ka wale na nona lotu na tamata oqo. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Me vukei keda ka vakararamataki keda na nona vosa. Soli vei keda na yaloqaqa meda taubale ka lako voli na nona vosa ena siga edaidai.